Tänases osas paljastub paljudele meestele huvi pakkuv saladus. Kuuleme, millega mehed naisi võluda saavad. Aga enne veel, kui osalistel pööretega pead segi ajame ning seejärel neilt salajase info välja pressime, saame lähemalt tuttavaks sportliku ja võistlushimulise Mikku ning alati kauni ja naiseliku Irinaga. Mina olen Mikk Rääver. Tegelen aktiivselt jalgpalliga ja ka paljude muude spordialadega. Tere, ma olen Irina, ma olen küünetehnik. Mulle meeldib tegeleda spordiga, ma käin jõusaalis. Selle kursuse kohta minu tüdruksõber soovitas. Käisime ka paaril salsaõhtul koos. Ma vaatasin, kuidas kõik inimesed seal tantsivad ja nii sujuvalt liiguvad. Ja ka minu tüdruk tantsis väga hästi. Ja mina ei suutnud kahjuks üldse sammu pidada, kuigi ta proovis õpetada mind. Üldse see Brasiilia või see Latino on päris huvitav, ta on hästi lõbus, ta on hästi energiline ja siis ma mõtlesin, et praegu on siuke, hakkab sügis, siuke kurb, võib-olla liiga pime, tume, et tahaks midagi sellist hästi lõbusat oma ellu. Mul ongi hea meel, et ma saan alustada nullist ja heade õpetajate kätte all. Et nemad saavad lihtsida ja õige tehnilised liigutused kohe anda. Kui ma oleks ise alustanud ja oleks mõnda asja natuke valesti hakanud tegema, siis seda on pärast väga raske välja juurde. Lähedased võtsid hästi lohedalt, olid kõikidel hea meel. Rääkisin ka oma jalgpallitreenerile Pelle Poolakule sellest, et ma nüüd sügisel nii tihti trennis käia ei saa. Alguses ta kohe küsis, et aga miks sa siis trennis ei saa käima? Kuule, salsa kursusele lähen. Mis sa teed? Salsa kursusele? Okei, mõtlesin ära muretse, hoian ennast seal vormis edasi. Seal on väga palju liikumist, sama kui käiks jooksmast mind aegere. Ma tahan õppida saltsat selle jaoks, et midagi uut enda jaoks saada. Selles mõttes, et uus tants, uued inimesed, uued emotsioonid, uued tuttavused, sõbrad. Kavatsege minna saltsakursusele ja tõestada, et suudan selle selgiks saada. Muljed on endiselt head, ikka veel tahan jätkata selle tantsuga. Kristjan spikerdab tagarjas põhisammu ja valmistub pööreteks. Võrreldes eelmise treeniga oli rohkem pöörlemist. Kui ma enne arvasin, et ma oskan pöördeid, siis peale tänast õppimist ma veendusin, et ma ikka ei oska pöördeid. Esimese korraga hakkas küll natuke pea ringi käima, just eriti kui me selle koha peal pöörlesime ja hästi mitu korda järjest. Ma ei uskunud, et me kohe nii kaugele jõuame aina, et see teine trenn võtab palju rohkem võhmale kui see esimene kord. Väike selline nire juba tuli. Täna sai särgi päris märjaks ja otsa ka, et ja uusi liigutusi külje peale. Täna aasta kohe kumm liigu mõttasin, vaid ikkagi õpet ära see 5-6-7, mis sa just hetkel tegi. Partnerid olid natukene juba paremini tantsisid. Mulle meeldib siiamaani see, et ikka nagu pidevalt vahetamine ja üks ei tahtnud midagi lahti lasta, et paar korda ütles, et ei, ma jään veel ikka. Enamus aega ma sain Irina harjutada, mis on väga tore, sest ta on väga liikuv. Mitte ei tahtnud ta mind ära lasta käest. Ütleme nüüd nii kohe otse välja, et mina hoidsin ühte partnerit ikka vähemalt kolm ringi. Ma võin taaskord saladuskattal öelda, et ta tuli siit teisest toast, kus ta oli 3 kuud tantsinud juba. Ja siis ma hoidsin teda sellepärast, et ta oskas mind juhtida ja liigutada ja sinna. Täpselt selline tunne, nagu mis ei oskus ka väga hästi tantsida juba. Tõesti, kuidagi väga hästi tuleb välja pöörd, et sammud kõik, kui juhib juba hästi, siis minul on palju väiksem roll selle juures võrreldes siis teistega, kellel ei tule nii hästi välja. Võt siis, mis tüdrukuid noormeeste juures võlub, aga kuidas meie mehed naistega hakkama saavad? Jaa, tavaliselt ma saan partneriga ikka tuttavaks, et kui keegi tuleb, siis esimese asjana ma küsin nime ja see ongi minu jäävordi, et ma saan sellest päris kiiresti aru, et okei, et kas siis see tants on selline rääkimise tants või pigem on selline pilliku vaikuse tants? Antipaatiaid küll ei ole tekinud, aga sümpaatiaid küll, jah. Kui on väga hea partner, siis ei tahakski väga vahetada. Mida vähem on selliseid liigutusid ja saalusest tahaks teha, hästi palju toimub, et saalsa ikkagi sünnib. Ja tegelikult on see hästi palju vale signaali. Üks korralik naine praegu reageerib selle peale üles alla vasakule paremale, sest mehe käsi kogu aeg juba käib. Kui
Kuigi täna on alles teine trenn, siis hakkaja Irina julges juba ka oma esimesele salsa peole minna. Ma jõudsin oma esimese peole Bastioni aeda. Oli hästi lahe, oli palju rahvast. No seal olid kõik väga kogenud. Mina olin täitsa siuke roheline tibu nende vahel. Nad olid hästi siuksed energilised ja tantsisid väga kiftilt ja oli mõnus õhkkond ja mulle meeldis. Ja sai tantsida ka, ja, et ühe suht kogenud meeste rahvas oli ja siis keerutas mind liiga palju, et mul hakkas pea ringi käima ausalt öeldes. Aga ma mõtlesin, mis ma kardan, et kõik siin on selle jaoks, et nautida seda salsa muusikat ja seda tantsu. Et isegi kui ma ei oska tantsida veel nii väga hästi, ma ikkagi tohin sinna tulla ja samat moodi tantsida nagu nemad. Ei olnud hirmus. Oli lahe kogemus. Teised veel nii julged ei olnud. Mina ühelegi salsa peole veel ei ole jõudnud. Võib-olla tuttavate nägudega oleks nagu lihtsam alustada, minna võib-olla trennikaaslastega. Me siin omavahel leppisime kokku, et me tegelikult hakkasime muretsema, et kurat, küll, et 4 päeva nüüd ei näe üksteist on. Ja siis ma lootasin, et, no, et kui probleem tekib, siis peol saame ikka kokku. Et, no, et kui keegi hakkab igatsema, siis võib nagu toru kätte võtta. Öelda, et lähme Cubanitasse on. Tahaks küll juba minna ja vaadata, kas ma seal ka oskan juba kasutada neid samme. Nagu mul täna oli tsikli kursusel, see on esimest korda tänavale. See oli nii lahe, ma kujutan ette, et veel parem emotsioon on, kui saab nüüd trennist nagu peole. Salsa tantsu õnnestumise üheks alustalaks on hea tantsuraam. Pidev ja ühtlane õrn pinge partnerite käte vahele võimaldab mehel naist juhtida ning naisele mehe antud signaalidest aru saada. Siis pidime seda raami hoidma seal kõvasti ja siis ma olen ilma, et kaks nõrukut juba ütles, et kuule, mul on käed väsinud, et siin ei hoia meike. Algajatel kipub tihti tantsuraam kas üldse puuduma või siis kramplikuks ja liiga tugevaks muutuma, aga küll see harjutamisega paika läheb. Ma olen valmis edasi minema ja ootan juba kolmandat trenni. Järgmises osas tutvume lähemalt Kristjani ja Katriiniga ning näeme, kes või mis on hammer throw. Ühtlasi kuuleme, kes kardab minna esimesele salsa peole.